1. FC Köln, Volleach Nami, 1. Fußballklub Köln, gegründet 13.02.1948, Trikofarben Rot-Weiß. Timo Horn, Thomas Kessler, Rodi Sanchot, Julian Kral, Benno Schmitz, Raphael Zichos, Jonas Hector, Kingsling Insbue, Jorgi Merri, Sebastian Bernab, Noah Tartinbach, Toni Leistner, Ismael Jakobs, Robert Follander, Marco Höger, Markel Risse, Riker Vestate, Gingsen Schindler, Christian Clemens, Elphys, Dominic Kraxler, Elias Sigry, Florian Kainz, Niklas Hauptmann, Simon Derodé, Jon Gortebauer, Marc Uth, Antoni Modeste, Jan Delmann, Markus Gisdol, Manfred Schimit, Anerias Miekech, Das war's von 1. FC Köln, 19.31. 19.31. 19.31. 22.4. 22.4.